Nyob zoo yom, nyob rau daim video no kuv coj peb los kho duab nyob rau lub app ntawm no yom. Txhawm rau qhov peb coj cov duab no coj los mus dhos ua duab dab neeg yom. Ok, txhawm rau tsis pub kom nkim lub sij hawm peb nkag mus rau lub app no tau yom. Thaum peb nkag txog rau lub app no lawm no ces peb los mus nias rau ntawm qhov tias load a photo no yom, peb nias rau qhov no. Peb txog rau qhov no ces peb los muab peb daim duab peb twb mus npaj tseg peb mus tshawb nrhiav nyob rau tom tej Google lossis tias peb mus kos tau los lossis tias peb mus thaij tau los tiam sis peb ho xav yuav ib tug duab nyob rau ntawd xwb no yom, peb ho tsis xav yuav cov nyob rau tom tej qub qab uas ntau ntawd yom. Ces xws li kuv twb tau mus capture daim duab uas ntawm no yom, ces kuv coj los mus uas qhia peb muab lob rau tom qub qab pov tseg kom tag peb yuav tus muaj duab ntawd coj los mus dhos duab dab neeg xwb yom. Qhov no ces tsuas yog kuv muab coj los qhia rau peb xwb ces kuv thiaj muab tus muaj duab no xwb. Yog tias peb yuav mus muab lwm tus duab lossis tias lwm tus li no mas yog peb coj mus tso rau YouTube mas nws kuj muaj npa nham muaj teeb meem thiab yom. Tiam sis qhov no tsuas yog kuv muab coj los mus uas qhia rau peb ua kev kawm txog ntawm kev peb siv lub app no xwb yom. Ces peb los mus taum rau daim duab peb yuav muab los mus coj los mus siv ntawd yom. Ces thaum peb muab tau daim duab los txog rau qhov no lawm no ces tom tej no yog tias peb tsis toob kas no yom, ces peb los muab crop rau yom, peb muab crop los mus kom ze ze li qhov peb toob kas xwb. Ces kuv crop tom no los mus thiab txhawm rau qhov kom peb thiaj li lwb lossis peb thiaj li txiav tau yooj yim thiab nrawm rau peb thiab yom. Yog tsis ntawd ces yuav qeeb rau peb thiab. Peb kuj muab crop no mus kom li qhov peb toob kas xwb. Ok, yog thaum tau no lawm ces peb los nias rau saum qhov done lossis tias lub mais tic saum no peb tib taus rau. Peb tib taus rau ces tau daim duab li no lawm xwb no yom. Ces qhov no kuv los mus a thib npais me ntsis me ntsis txog cov function hauv no. Ho saum no ces nws yog lub cursor uas peb yuav offset tias peb tus ntiv tes lub cursor ntawd nws nyob deb npaum li cas yom. Yog tias peb swb rau tom no ces peb tus ntiv tes pos no ces nws nyob hauv peb tus ntiv tes lawm, peb swb loj loj rau tom no ces peb tus ntiv tes nyob puag hauv no tiam sis nws nyob puag saud li yom. Nej twb pom kuv tab tom lwb ntawm no yom. Ho qhov no ces peb uas swb txog tus lub qhab naj tus size hais tias tus peb siv cursor loj los me no yom, qhov no yom. Ok, ho qhov magic no ces yog nws yuav lwb auto rau peb, yog tias nws cov xim zoo ib yam peb los taum rau ces nws lwb auto no rau peb no yom. Nws kuj tsis yog auto tiam sis mas nws kuj yog tias cov xim zoo ib yam lossis yog tsis tsawg ces nws yuav maj mam pawv zoo zoo mus no yom. Txawm tsis pub nkim lub sij hawm kuv yuav coj peb los mus siv ua ke tau yom. Ces peb siv tus magic no ces yog peb uas los mus muab peb tus tes twb no yom, ces peb mam swb li no yom. Ok. Tag xwb yom, xws li tej qhov no ces yog tias peb ho tsis siv tus magic no peb kuj siv rau tus tom ntej no yom, peb yeej lwb tom no xwb. Ces tus tom no peb xav muaj qhab nyaim tus cursor no los mus kom loj yom. Yog tias thaum peb muab zoom los mus ze ze li no lawm no yom, ze ze no ces peb siv tus cursor no kom nws loj kawg nkaus yom, peb thiaj li ua tau yooj yim thiab thiaj tag nrawm. Yog tias peb kom nws tas ceev ces peb muab zoom kom me me no yom, peb ua mus ces nws thiaj li tas nrawm yom. Tiam sis mas nws tsis tau laj iaj no yom, peb ua deb deb no yom, peb pab nyas nyas mus yom kom laj iaj tshaj plaws yom. Thaum peb yuav qhov los mus xyaum mas nws yeej nyuaj zog rau peb yom. Hais txog ntawm kev zoom ces peb tus ntiv tes yom, zoom no xwb yom, nws yooj yim heev yom. Peb mam so tej no yom, yog tias qhov twg uas thaum twg peb seb tias no nws so tsis laib no ces peb kuj txav tus cursor no kom nws me yom, peb thiaj li uas lub tau tej qho me me nws thiaj li tau cov lais laj iaj thiab yom. Peb mam so no yom, cuj kua tiag tiag yom. Yog thaum uas peb lub tag cov phwb lam tod tiav tas li no lawm no ces peb yuav save ces peb yuav los taus rau saum qhov uas done saum no yom, saum lub maiv tiv saum no, peb tib taus rau qhov no, ces nws yuav tawm los rau qhov no. Ces cov lej no ces nws yuav xaiv, peb yuav xaiv khuam laj iaj yom, no ces peb taus ces peb yuav pom tau tias nws noj zuj zus mus hauv yom. Tiam sis kuv tsis au khuam laj iaj npaum li cas yom, vim tias peb siv coj los mus ua dua dab neeg tej ntawd xwb ces kuv au tus lej ib no xwb yom, ok li no xwb. Tas ntawd ces peb save, peb nias qhov save saum no xwb yom. Ces peb nias qhov finish qhov no yom. No xwb ces tiav lawm yom. Ok no ces tau tag li no lawm yom. Ces nyob rau lub app uas los mus lub duab, los mus kho duab no ces kuv qhia los tso tseg rau ntawm no xwb yom. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video txuas mus ntxiv.